Malay Fomaya, Samoa, Fangunga Relay, Relay Taeao, Malulawa le sui Fomanuia. Nga ole rasa asa I fo I fi au mga ruenga, ole nei aso, e au lawa na mua mea I matau tu sa, I lo tātou utua. Melea, o mai asi o tātou tāpua I le atua. Wa yo unga le nganga o le li, wa wara wha huu mai a tiau e fola le tala le lei e mātitiwa. Wa wina mai awe ia e wha mano lo I e loto o momo, e tā lai le saura tonga I tā whema, mai a pupula mata o e ta waso, e tu sa loto I e wa wha sawa ina. Tā lai le tau sanga e whina ngalo mani e mai ai le ri. Si o tātou te tālo mo le ngalo pa ia. Lo mātou atua siri e se, o le atua pa ia lava la wafio, o le atua o Samoa. O mātou o mai ne Taeao maro o tunu, si a mātou whane ne, ma whavivi I lo suafa e ma manu pa ia lava. Mai sere ia mātou whano no manui la wafio, o are ne yaso mauna la wasina, pangare alo mātou tamai, la ngona pēr o mātou whātou waa I o numa, mātou lava se whanau o sana. Mātou tālo I la wafio, ina wina mai ane mana no o nganga pa ia, se ia tāpena ina re nei sāwina ma re nei tāpo ina ia na nea I lau whaafonga, mai iu ino lawa vi inga e whaawawau. Mātou tālo e ala ia Jesu ke riso na mātou o lii, malo mātou whaawa. Amen. O le whaitawina le whiawa pa ia le atua, le tusi filifilia o le nei aso e tusa ma le whaasinoa le tusi whaitawaso, o lo maua mai le tusi o Filemoni lona utaupu mua, o le au whaitawina le whiupu e walu, se ia whaangata mai le sifu le fitu. Filemoni, mua, o le whiupu e walu, o le sifu le fitu, o le au whaitawina. Whaafonga ia whiupa ia le tātou atua. O le nei, e wilawa I o whaamanosi e pono I atu I ate oe, ona o ke riso I mea e te tau. Ai o te ai o I atu, ona o le alofa, o au nei lava o pauno le toina, o le ua nono atia nei fo I ono Jesu ke riso. O te ai o I atu I ate oe, mono wata li I ono semo, o le na whanau e au nono atia au. Sale au ngā o ia I ate oe, aore nei e au ngā tele I ate oe a toa mau. O te whaafo I atu I ate ia. Ina e talia mai o ia, o loo lawa tino ia. Na o loto I ia tā awhipia I ate ia ma tino nofo mau. Ina ia whai mo sui, na te ona mai I ate au, I o no tanga, ona o le tala lei. A o te leifia whaia se mea tasi, pe a le tō mai sa pule. Ina nei pei o se mea o whātau e na wina no wāngare lei mai, a ia whaia mare loto. A wā a tonu o le mea lea na te ese ai o ia I sina I tuaso, ina ia e toi maua o ia e whaawawau. E le toi whapei o se polonga, a e sili le polonga. O le uso pele ia te au lawa. E le sili e o na whapea ia te oe I la le tino a toa manale ni. O le nei, a whai e te manatu la tau o, ia e te lia mai o ia pe I au lawa. Ai a whai na ia angaleanga ia te oe, po ai tā lafu ia te oe, ia e tu mai lea mea ia te au. Whamanuia mai lea tua e ale le tātou whaitau, ma whalongolongo e na whio pa ia, tu mapea ia te ia rona lawa vi inga nei ma se ia o le whaavavau lawa. Amen. O le launga le sofa manu le atua le tamā, le ano ma le nganga pa ia. Amen. Mo le matua le launga mai le tusi o Filemoni sa tātou whaitawina,
Pangaina le whai poe sifuru mare lima. O isu mare fito o whetawina. A wā tonu o le mea lea na te ai se ai o ia i se ai tu aso. I le e toi mongo o ia e whaavavau. I le toi whaapea o se polonga ai siri le polonga. O le uso pele ia te aklawa. E le siri eo na whaapea ia te oi la le tino ato ma la le mi. O le nei, a whai e te manatu la tau o, ia e ta lia mai o ia, e pe o aklawa. O le manatu o tu o le nei aso e tusa ma le whaasalonga le tusi whaita waso. O lo whaapea solo ia, whainga whaapolonga. Solo ia, whainga whaapolonga. The abolition of slavery. O le polonga e tusa malona whamatalaina o se tangata wapule e sea lona wamanga. O le tangata wapulea e isi tangata i se pulenga malosi. Ma ua le to iaisana ia te tau whare tangata ola. E le te tau o na langona sona leo ma whaani sona manatu. E pese i o whaita wina o ia e pei o se mea tōtino, a le o lo pūlea o ia. E le ai sona marusi ala fo i te e nai se whatonunga, ma so se mea e manao i ai le o pūle. Mai le ma fai fo i, o na sola ese mai lona matai. Pisa i e tau whio nono le mea le auna. Au wā le auna, mo le aisona e se senga ma le tangata whai ngā ruenu. E moni a pūlea e isi tangata. Ai o iai pēra na ia te tau e whai ai se ngā ruenu, pēre ai fo. Mai ma whai fo i, o na ia mauani whamani ana, tau tutongi e fua i se ngā ruenu o lo whai. A fua lai le tangata polonga. E whai lava si onga o le tūlanga i le waai whaare tangata. E peise i o le aise winga e o lai. O wawa le aise no whaasino manga whaare tangata ona. Ala ngona no le upulea o le whaapolonga. E wawea o mai le mawhatia i o tātou ngoto pe atu e mawhau whau. I le tala whaasoro pito si o tātou watunuu. Ia o mawhainga whaapolonga fo i sa ui mai ai. Ai lama o le mea leana nau ai nei o tātou mātua matu awa lango mau mai tia sā. Sei whina wina se mālo tutua tasi mo Samoa. Ina ia awa lawa ni whainga polonga anisi atunu. I le rumanai. Tā lofa ni whina ua ma le tau i vinga na sa iri le loto no ma le toto masa. Lea o tātou ai nei. I lo tātou sau tonga, le Samoa tūto tasi. While moni o se tangata tau aloa. Ulo maua inisi o sairi nina e whapea o ia o se tasi o Kerisiano. Sa vea mataitai po se whaiwhi au fōi o le tala le leia le. I Asia i titi, i le unua i sine tui. E fōrira mai fōi o se tangata sa tau la mua o na whesoa swani i le ngā ruenga. E ala, i lona tamau ai ngā ofu atu e lango ai, le ngā ruenga tā lai i lea vai tau. O le tō tele lau tangata tau o loa i lea vai tau, whai mai sa whai a la tō polunga. E leo se mea leanga lea mea, i le whai o li polunga se aina. A wā o le uranga lea sa au lai tangata o lea vai tau. A tele ai tamau aina, ngā whatia se tau o se polunga, o le a whapea lava o na whai. Wha mai sa polunga, e whai au whi au mau ngāngu. O while moni la, sa whai ana polonga, a wāo le tangata sa tūrele. O le isla ana polonga lea, e ngoa ia o le semo. E ui o lo tele tangata, lo tele nisi mawhawhonga e winga le ngoa o le semo. A e whapele tanga, sa sola ese le polonga le nei o le semo mai a while moni, ma le inoa atu ai lawa. O le mea mauti noa, sa sailia o le semo i lea vai tau. Sa iai le ngoa o le semo i le lisi o polonga so sola, po tangata so le tū la fono e fia maua.
Wa ia solia le tula fono mea tau polonga. Sola ese mai lona matai. Tula fono le vāru nofo ai o polonga ma o lato matai. A whai sola ese se polonga mai lona matai. Wa iai whasalanga onga e ono o iai. E o lawai whasalanga ote. Pe a toi mau i lato. Solo angala o le semo. Whai mai sa lafi solo i le tele o ai o Roma. Ira e whai ngata ai o na toi mau o ia. E reo matua mauti noa se tala pe na whapewhea o na avea o le semo matangata ke wisiano i lea teimi. Ai pe whawhewhea foi o na whei rai ma pau. Pe tai, o mauti noa. Sāri liu o ia avea ma ke wisiano o na ole ngā ruenga tāla i a pauno i Roma. Lewa lawa pe se i wa muni sono ai i a pauno malanda ngā ruenga tāla i ma vea ai o le semo e pei o se atali po o se uso foi le tala ni lei a pauno. Ina o whare pui la pauno i Roma, sa ia mana tua pēr o nā vāne lei ma Filemoni e pei o na tāu i Roma. Na ia mauti noa lei foi la ngona ita o no ia Filemoni e winga ia o le semo ma lona sola ese ma ia teia. Pei tai ina manatu pauno e ta tāu na whaia o mea tonu uma. E ta tāu o na toi whafoi o na semo i lona matai e tusa matu la fona o Roma. Awa e ui lava i sona nau e tā ofi pēr ia o na semo na te mafuta. Manatu foi o ia no lava no nofo ai ma Filemoni. E mese ina nei toi maua muli ane o na whaitawina lea o ia e Filemoni. E mese foi ni ona a fianga i tu la fono wharona. O le ai oi la o pauno ia Filemoni e tusa mo le tusi o tātou whaitawina. Ina ia wha mangano o le semo o le sa vea mana polonga. Ina ia wha mangano o le semo o le polonga o no fosanga ia tēna. Ia tafa so na langona wha le tangata ia o le semo ma mea na tutupu le tuanai. Ai sufia le atua so na fina ngalo wha kerisiano. E mangano ai le uso wa wasala ai wasala mo. Ia talia mai le toi fo yatu o le semo ia teia. Ia ola le tangata a wasala e pei fo i ona whaia ke riso i le tangata. Whai mai pauno, auani toi a vea o ia ma polonga, a ia a vea o ia ma uso ia ke riso. Auani toi ta o ia o se polonga i tusa ma le tu la fono, ma le tu langa whare larurangi. A ia a vea o ia ma uso le tala lei e ala i le alofa wha Yesu. Ia solo ia whainga wha polonga, a wawa mangano mea uma i le maliu o Yesu Keriso e a vea ai o ia ma uso kerisiano ai le toi a vea ma polonga. Tutusa le lei lea o onga lea ma lea o ngā paulo fui o loo watu le kalesia e kaletia. Whai mai, e leto iai se iutaia po se e leni, e leo iai se polonga po se sauloto, e leo iai se tane po se fafine, a wā ua tasi lava o tō uma i a Keriso Yesu. O le utere nā, o le tusi a pauno i a Filemoni, ina ia a vea le noto wha mangano ma au pena, e tinei ai le noto mataua, ma whainga whapolonga. Ia a vea le alofa wha Yesu, e sono ia i rano pāpui o reita, ma le pule sawa. A ia whanau hina se taia fō o le alofa, ma le whiwha mangalo ai. Wa lava ia le maliu o Keriso, o le sa whiriwhiri a vea ma polonga, e mangano mai ngai polonga i le larulangi Kerisiano. Te ana wai ta ua i tātou o Kerisiano, e le maua le loto whamangano. Se ana wai ta ua i tātou o Kerisiano, e tātou no nofo ma whapolonga i sitangata. Samoa ai le Taeao, o se whamanatu tā ua fo i lea mo i tātou. A o tātou wanga atu fo i whiau ngā renga o le nei aso, ma le nei fo i wai tau. E tele aitu ai ngā whapolonga o lo tātou tāwhi whiri pēr i le aso, ma le aso.
mua. O ai se tasi o avea mapolonga I so se awanga o na oe ma. Tu walano le nā le tala le lei. Oe nā le pule. Oe nā le ulu. Oe nā le taitai. Fai maru o tō fai vai le aso. Ia taitai le alofa fai Yesu o nā e manuia leo fa tama soari inga o le aso. Fai mai le manatu o tū tā fia masono ia whainga whakapulonga. Aua ni mawhatia, pe tau nia se tasi le nei aso o na o tāua. Ngana rua, pe ali liu le vai o sina, oe nā le polonga, wā mea nā e whakapulonga ina longo langa, ma puni tia I pea no sa o tonga mai le ni. Oe nā le polonga. So ia I te fia a vea oe makolonga. E ia isi tangata wa lewa lava o na tatau, ma maua le awanoa e sa uloto ai. O la lava e fia e whai makolonga le alasana. Tu ia I runga, sa vari ese mai no tanga o le alasana. Tu ia I runga, anu ese mai tu ina naunga le olanga o no whapolonga ina oe. Mai le kala tia lima I lona whai ku mua o le nei, ia o tautu mau le sa o tonga ua wha sa o loto mai ai ke riso ia te tātou. Awari tau e tāwhia o tau I le amo o le pono. Manatua, na whai tātou ma polonga re te apono, a o lea ua maangano me uma le malio o Yesu ke riso, le ao le kālesia. O lona toi soi fua malu malo me le oti mo le tu mau. O matala ino no talo le polonga sa pule sa wā I le te apono I le tangata. Manatua o I tātou tangata sa oto. Ai mai se foi aua ni polonga se tasi le nei aso ona o oe mau. Ia manatua no tātou sa rotonga na tauti ngā ai no tātou wari o Yesu Kiriso. Ia manuia fe au mga renga le nei aso Samoa o Yesu. Amen. La tātou pese le pese wa saunia. Samoa.
mātou i fō matatalo i le tua. No mātou atua siri e se, o le atua e au le malosi malawa, le atua e au le mana, ma le viinga e whawawau, o le atua oe o Samoa, mātou iai le Komiti Taeao, maloga tunu, le ngata o Samoa i Samoa, a o Samoa fo iso se vaipa noa o le lalolai, o mātou whai Tapuaiga whaatasi le ni lawa i tūlā. Se mātou le viinga ma whamanuina lo suafa wa te tau lea maunu mea. Le ngata i lea e fia whairo so mātou loto whaafitai la o fio. A wawa tele pēr lo wanofa ma lo whamaoni mo i mātou. Whaafitai le atua. I lo tamau a inga ala i se mai. I le ola i le tino le mafufau le nganga. Ia wa e whaasafua mo i mātou. Vi ia lava la o fio le atua. Whaafitai mea uma lava wa e tāpina ina mo i mātou. I so se ala, ma so se mea fwoi wa mātou na nofo mau mawai. O la mātou whaafitai pēr mo se mātou watunu o Samoa. O wa mātou wala whai mai le Komiti Taeao, e asa fwoi whi au mga wenga. Mātou te tonu pēr le tua e loa nofa mana wala le lei whaasoa. E le tawātira ina fwoi o se o mātou watunu. I ana whi au wha ngā solo le lei fwoi vai tau. Whaafitai le tua no atangia pēr lo wala le lei mau whafonga. I lunga o Samoa. I lava ina ese manatu malagona. A le winga leo leona o mātou iai nei e tofu le tangata maona manatu e tonu fo le tangata i ona lagona. Ai mātou te tonu o mea ia ono e wavane mai ai le mea siri ma le mea tāua ma si o mātou watunu o Samoa. O mātou whaafitai le tua o no manuia ana whainga malo o ana whainga anu foi ia se i au lava i lautala le lei. Whaafitai le tua ono le. A veo lawa fio ma whaavai o le nei e tunu. Whia lava mātou te ala iai mātou te white pai ia mātou te matau lava ma ama me uma i lawa fio le tua e whaavai ai Samoa. Whaafitai le tua ia o fio pa ia o mātou whaitau ma whanongonongo. O fio ngai au e whaapoto e whaatonu mātou ina ia mātou i noa atiri mai lopea lawa fio e leo noa. Whaafitai le musunga no o nganga pa ia o mātou whesoa ni siri. O le taitei tama i lo mātou ona tau tewa ma le ona whesetai i le telo teimi. Whaafitai siri ai e suke riso ma le taulanga tō niola. Uma o na tāpina ina mo i mātou e ala i rona maliu ti ngai rungo le sātaua. Lona toi soi fu manu manu mai le oti ma le tuunga mau. O le mātou wala lei manu i le ona e whamavau. Pe a whai e moni o le mātou whātua tua ma te tonu i a teia ma le loto Salamoa. Mātou whātua e se le tua i o ruma i le Komiti Taeao, o wai te tonu o mātou wala whai mai foi. I le Komiti Taeao a mata i a mātou se se mo a mātou reanga foi i o ruma le tua. Na mātou te talo o eo le tua alofa, o le tua whapale pane, ia e alofa e whamangalo i mātou uma, whamangalo le Tapuaiga alo matunu. Mai lava i e wa vea ma te itai ma whaununga i so se mea se i o lava i se o pito i titi. Mai le loto ma le nganga whamangalo lawa fio e tutoi o mātou loto. I reia mātou lo fwoi o na ola fi whamangalo ai. A o mātou iai le nei laro langi. A o pia i mātou i reia mātou loa wala. Ma ia mātou loto atu i mea tau lawa fio. E leo mea o leo langa nei lo mātou tamai. Mātou talo. Mo au Faamisionare e rei aso, i rau o mātou wala whai mai, sa au ni fui asa e masua le Taeao i whia au mga anuena. Mātou te wala au i nā ua fio, o e lawa e manuia ai o mātou whaiwa. Tau tai nā ua fio, mai e leo ina ro mātou wala i so se mea rea mātou wanga iai. Ta ngata malana o whianga iai, nei o mātou tua te tono a inga. O e fwoi o i whanewhi ngā anuena, o e o ngau le vau, o e fwoi o whaari sami. E iai no wanofa manawanga le leino mātou tamai, nei mātou whanau fwoi le atu mai toi fwoi mai a onga. E iai no wanofa fwoi mo i lātou. Māwhau whau are nei aso no mātou tamai, i rei a mātou maua le alofa whaalawa fio, mātou te aro lofa ai, o mātou whiaro lofa ai, i e whanau le whiaro whani, e tusa, o no lawa fio ngalo, nei au lawa ni toi ātangia, i a whainga sāwā,
ia mawhainga fo i whapolonga e peo mawhauwhau re nei aso ina ia sono ia mea i no nofa mano wanga le lei le atua e to tonyo mātou noto mātou te talo foi ina ia awane ia vea lava i mātou mapolonga ale te apolo ia mātou la wona i mātou o tangata sa loto mai lawa fio o e mo umona e wha sa loto ina e ala le maliu tina o mātou o rio Yesu Kiriso maloi te tu wadu mano o mātou te talo ia mātou la wona pēr lea la wona ina ia awane o mātou fifo ai o mātou wona wa mangano lava i mātou ia vea foi mātou ma wala e wha sa loto ina nisi o sai tia pēr i lea wasalo mātou te talo le tua na ia whamanuia i a Samoa atoa e so se vaipa noa o le nei lano nangio. Nisi nao mātou te talo le tua a tasi ma le tele te talo lino i o mātou oto uma taito tasi o whātu le ia whaia pe iei no nawa whingano au lava ni whaia no mātou whatau anau o mātou te talo era i Yesu Kiriso no mātou wadi ma no mātou whaola na manuia ma le while mua o ele tua no mātou te mai le nofa silisili ese ni Yesu Kiriso no mātou wadi ma no mātou whaola maafutanga mo ea nganga pa ia tu maune i o mātou runga o manei manunga o lau whanau whātua tua le naro langi atoa nei masa i o le whao wau nawa. Amen.